Skangther wo chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Stop khe di. Mama sa, mama sa. Hambai, chwng tini Lothindro para o phaijak, norok nugwi mankha na bridge kwtal. Chini Tiprasa ni bridge hino mono khe. Actually, omo chwng onek din por 25 bosor jabot chwng bridge, 25 bosor plus 10, mane 35 CPM amal ni siming sani phaimani, kintu bridge manliya. Hingkhe tabuk o bridge no khlainani bagwi chini chwng tabuk uddog najak thanai o, thanai bosor ni siming uddog namani, hingkhe processing choli tongo. Hingkhe tini tei waisa chini kotor rok bo visit khai phaikha, omo agami bosor, mane 24-25 o jate omo bridge kwtal borok foot bridge manai jat, oboni bagwi tini chwng visit khaina phaijak officially, hingkha hingkhe chini sir song bo tongo, logi o borok bo visit khai naikha. Hingkhe borok belai no uanajak kha, omono nugwi. Hingkhe chini norok nugwi mankha chini lukurok bwswk kosto khe omono bai khe par khainai. Lama hamya kwlai o, hingkhe yathek rok yak rok dera o, norok nugwi mana hingkhe borok pura joto para ni borok miliwi oro prai 100 above family tongo. Motoi no connectivity borok Korbuk bazar thango. Motoi thangkha khe Boiragi bazar thango. Hingkhe belai no osubida borok oroni lukurok ni bagwi. Hingkhe para ni mung khe to omo Lotindro para, chini Riang para, hingkhe yang bo Silarai para, chini takhuk rok no tongo, yang bo Riang rok no tongo, yang bo Riang rok no tongo. Hingkhe ayang digi thangkha khe Mog rok wngphinai, tei oino jati wngphinai, Tripura tongphinai. Hingkhe chwng joto se gurijak. Hingkhe o gurijak o se chini hingkha khe bridge se kwrwi gra. Hingkhe o bridge ni bagwi belai no nangmani. Hingkhe chwng thangnai to visit khlai phaikha waisa. Hingkhe oboni tei motamuti processing wngwi tongo. Hingkhe omo tender rok bo bujaiya kho. Hingkhe chwng dati dati no bwskang 24-25 rogo ni bisingo no chwng Tipra Motha, BJP, IPFT chini tinta party no naio je o bridge no wngthung. Hingkhe chwng miliwi no chwng khlainai jate kuno nini ani himya jat. Karon omo joto borok no himnai, individual kaisa phano himya. Hingkhe school to bwskango school tongo oboni. Hingkha khe oboni bagwi belai no chwng nangmani. Hingkhe twi to kotor, twi ni bung khe to mora twi. Hingkhe mora twi hingkhe to joto no sio. Hingkhe omo pura hai khe phaio. Hingkhe oboni twi no belai no chwng nangmani ba. Hingkhe o bridge no chwng dati dati no chwng public no khlai rwnani bagwi chwng sir song no bo koikha. Tei borok bo uddog nanai. Hingkhe jokhon chini yago no sorkar tongo mane chwng dati no teibo dati dati khlaina bagwi chwng chesta khainai. Hambai, tei oroni lukurok no bo chwng hambai yapharnai. Borok oswk hard work kosto khlaiwi chaya nungya khai borok 3 din dore borok obono 4 din. Sonibar hoite borok sram laimani, borok no belai no khakchangma tei bwkha bai hambai yaphar oswk. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.